Advertencia, este contenido contiene material no apropiado para menores, e incluye episodio con violencia sexual y lenguaje inapropiado o provocativo. Se recomienda, bajo su responsabilidad. Olis, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que todo bien. Aquí les vengo trayendo otro capítulo de la segunda temporada de este hermoso, misterioso, y con bastante suspenso jeje de este fanfic. Espero que le guste. Todo créditos para sus diversos creadores. Darle me gusta y suscribirse. Que tengan un bonito día. Chau. Capítulo 26. Un día para olvidar. No, esto no está pasando, pensé para mis adentros. No me acosté con Rainbow Dash. Stardust siguió riéndose, claramente disfrutando de mi confusión y desesperación. Negué con la cabeza en protesta y me arrepentí inmediatamente cuando los síntomas de la resaca volvieron con fuerza. Me dio un golpe en la cabeza y las náuseas me hicieron sentir tan fuerte que pensé en salir corriendo al baño. Permaneciendo perfectamente quieto, dejé que se desvaneciera de nuevo, todo mientras contemplaba lo que había hecho. Rainbow Dash era mi amiga, y ahora había cruzado ese límite. ¿Qué nos hacíamos con eso? ¿Estábamos, vernos ahora? No, eso era un pensamiento infantil. Un encuentro de una noche borracho no nos convertía en amantes, especialmente cuando ni siquiera había consentido tal cosa. O al menos, no recordaba haber consentido. Levantándome lentamente, me agaché para recoger mi ropa, que había estado esparcida por el suelo. Luego volví a mirar a Rainbow y me pregunté si habría sido ella quien me desnudó. Apenas haciendo ruido, la yegua Cian durmió más tranquilamente de lo que jamás había conocido, con su costumbre habitual de roncar completamente inexistente. Debió de haberse ido a dormir muy contenta, dijo Stardust, incluso podrías decir, satisfecho. ¿Cuánto quieres que te hagan daño? Murmuré por lo bajo. Ya me duele bastante, gracias. Aunque anoche lo sabía perfectamente, desde luego estoy sintiendo esta maldita resaca. Pues sigue haciendo esos comentarios y le daré un cabezazo a la pared. Le advertí. Ante eso, soltó una risa nerviosa y dijo que, dado mi historial de hacerme daño, no lo descartaría y por eso decidió no ponerme a prueba. Chasqueando la lengua, empecé a vestirme, pero no sin antes mirar mi reflejo en el espejo. Apenas podía reconocerme a mí mismo. ¿Quién era yo? Hace un año, era un miserable gordito y miserable, todavía intentando ponerme en forma en el ring de boxeo. Ahora, yo era un asesino bien tonificado, marcado por la batalla, que había derribado cárteles, luchado contra demonios y dormido tanto con una mujer humana como con una yegua alienígena. La veía detrás de mí en el espejo, y mientras pensaba en lo que había hecho con ella, sentí que se me erizaba la piel. Una fuerte sensación de ansiedad me invadió, y rápidamente me puse el resto de la ropa para cubrirme, a pesar de que ahora olía sudor y alcohol. Saliendo apresuradamente de la habitación, avancé por el pasillo y bajé las escaleras. Todavía sintiéndome aturdido como lo imaginable, mi plan era ir a por agua a la cocina y luego dormir un poco más en el sofá del salón. Sin embargo, al entrar en la cocina, descubrí que no fui el primero en despertarme, porque Applehag ya estaba despierta y desayunando. El chico sobrevive. Se rió. No más bebida, le respondí con un gemido. ¿Rezaste al dios? Perdona. ¿Sabes, el gran dios blanco, en el baño? Alzando una ceja confundido, estaba demasiado resacoso como para intentar entender de qué hablaba. Encogiéndose de hombros, supuso que no había oído esa expresión antes, y explicó que rezar al dios de la porcelana era un eufemismo para estar enfermo, derivado del acto de arrodillarse en una posición parecida a rezar. Ahora que entendía la frase, confirmé que aún no había hecho ninguna oración, aunque ciertamente sentía los susurros de su llamada divina. Sí, hace tiempo que no te veía tan pálido. Ah, se rió, estás colgando bastante mal, ¿eh? Tío, estoy colgando de la cabeza. Ronqué, necesito café. No, no lo necesitas.
Lo que necesitas, Sugar Cube, es zumo de manzana. Sin poder contener mi diversión, le hice un gesto de desaprobación cariñoso. Por supuesto que recomendarías algo relacionado con manzanas. Cállate, lo digo en serio. Insistió, es más suave para el estómago que el zumo de naranja, y proporciona una calada rápida de glucosa para restaurar el azúcar en sangre. Pues te pillo, siendo todo científico. PFFT, no te acostumbres. Se burló, sabes que no uso mucho esas palabras elegantes, pero si eso hace que la gente compre más manzanas, al menos intentaré aprender la jerga. Encogiéndome de hombros, dije que ciertamente me había tentado, y pedí un vaso de zumo de manzana que estrían. La verdad es que todavía quería café, pero dado mi estado de náuseas, pensé que lo mejor era seguir el consejo de mi mayor. Empezó a rebuscar en su alforja, mientras Stardust reflexionaba sobre la obsesión de la yegua con las manzanas, y se preguntaba si tenía algo que ver con la pérdida de sus padres y el consiguiente sentido de responsabilidad hacia la granja. Estoy bastante seguro de que es porque literalmente tiene manzanas pegadas al culo. Respondí pensativamente, dado lo mágico que es el funcionamiento interno de tu planeta, no me sorprendería en absoluto que ser agricultora de manzanas estuviera entrelazado en su destino o algo así. Sí, eso suena a algo que haría Pinkaístima. Las cutie marks están directamente ligadas al destino de uno, así que tendría sentido. ¿Rosa quién? Sonriendo a Applejack cuando regresó con el zumo de manzana, escuché cómo Stardust explicaba cómo Pinkaístima era el santo titán del sentimiento, responsable de la creación de la conciencia y la emoción. Supuestamente, era algo bromista, y durante la creación conjunta por los titanes del destino escrito de Kurus, había inculcado directamente muchos elementos frívolos en el mundo, desde algunos ponis destinados a la mala suerte, hasta flores mágicas que causaban aflicciones ridículas al entrar en contacto con ellas. Así que la broma del veneno fue idea suya. Murmuré pensativo. Sí. Dijo Stardust, cuando me convertí en campeona, aprendí todo lo que pude sobre ellas. Si iba a pasar el resto de mi vida como su arma viviente, quería saber si valía la pena servirles. ¿Y lo eran? Pregunté. Quedando en silencio, Stardust evidentemente necesitaba tiempo para pensar en eso. Mientras tanto, tomé el zumo que me ofrecían ahora, agradeciendo a Applejack mientras lo hacía. Al dar un sorbo, me sentí más vivo de nuevo, mientras el sabor fresco, dulce y crujiente de los mejores productos de Sweet Polagres recorría mi lengua y bajaba por mi garganta. Fue lo suficientemente bueno como para provocar un leve jadeo exterior, y miré a Applejack con asombro. Ahora eso, es un zumo de manzana de verdad. Exclamé con un chasquido de labios. Muchas gracias. Cantó con la barbilla en alto. Me observó con cariño mientras me bebía el resto del vaso, y al dejarlo, bajó la cabeza y me dedicó una sonrisa cómplice. Entonces, ¿tú y Rainbow estáis juntos ahora o qué? Abrí mucho los ojos y tragué rápidamente el jugo que tenía en la boca, casi escupiendo sobre él. ¿Qué te ha hecho pensar eso? Cantando los labios, Aj puso los ojos en blanco y se echó a reír, y luego procedió a contarme su versión de los hechos de anoche. Después de que Fluttershy se desmayara en el comedor, Applejack se tomó el tiempo de llevarla escaleras arriba y enjuagársela en la ducha. Supuestamente, mientras secaba a la pobre criatura, la yegua se había alertado de un buen alboroto en la escalera, con risas y gruñidos de sobra. Asomando la cabeza del baño, miró por el pasillo y vio a Rainbow Dash ayudándome a subir las escaleras, donde enseguida entramos en su habitación y cerramos la puerta. Sin darle importancia, siguió atendiendo a Fluttershy, escoltando al pequeño Pegaso a la cama y arropándola. Después de eso, decidí irme a la cama yo misma, me dijo, para entonces ya estaba un poco sobria, y mientras intentaba quedarme dormida, no pude evitar oír algunas, alboroto. Verás, mi habitación está justo al lado de la de Rainbow, y estas paredes no son tan gruesas. Claro.
respondí, tragando saliva. Entonces, ¿qué hiciste? Oído, exactamente. Ah, os he oído follar. Con un sobresalto involuntario, dejé escapar una especie de media tos y parpadeé rápidamente hacia ella. Sentí un cosquilleo helado recorrer mi cuerpo y empecé a sudar frío. La sensación de ser pillado con las manos en la masa me consumía, y cada aspecto de mi piel se erizaba con un escalofrío helado. De verdad lo hice, ¿verdad, polvo de estrellas? Sí. Tú, chaval, hiciste el amor con Rain. No, me acosté con ella. Interrumpí, no hicimos el amor, eso es algo muy distinto. Chaval, puedes añadir cualquier tontería verbal que quieras. Al final del día, le metes tu polla pequeña. Intentando desesperadamente disimular mi culpa, carraspeé y le pregunté a Applejack si podía ser más específica. Alzando una ceja, la yegua estudió mi rostro un momento, y luego su boca se abrió lentamente. ¿No te acuerdas, verdad? Abrí la boca para hablar, pero no me salieron palabras. Esto prácticamente confirmó su pregunta, y casi en cámara lenta, sus labios se transformaron en una sonrisa asombrada, seguida de una fruncida. Oh chico, gruñó despacio, oh cariño, ¿realmente te emborrachaste anoche, De dos maneras, por lo que parece. Murmuré. Ja. Se rió, vaya, ¿de verdad no recuerdas nada, Vaya, bueno, digamos que lo que hiciste, lo hiciste bien. Entre esa cama que chirría como el pecado y que suene como un maldito lobo de madera, diría que eres uno de sus mejores encuentros hasta ahora. Vale, puaj. Vale, qué asco. Sellando los labios, Applejack hizo todo lo posible por no reír. No tiene gracia. Protesté. Eso solo hizo que se arrugara más, y con un apretón de mandíbula le dije que parara. ¿Por qué tan serio, cariño? Se rió, es lo más natural, solo dos adultos haciendo el tonto como hacen los adultos, no hay nada de malo en eso. Además, Rainbow me dice todo el tiempo lo que hace con otros chicos, así que no es nada nuevo para mí. Luego apartó la mirada y se apoyó una pezuña en la barbilla, tarareando para sí misma. Pero es la primera vez que lo oigo. Parece que tienes talento, ya puedes parar, gracias. Refunfuñé, no quiero pensar en ser solo otro chico más entre la pila de tantos chicos con los que ella se ha acostado. Mira, entiendo que todos sois cercanos y no os importa ser sinceros sobre estas cosas, pero podéis no contárselo a nadie todavía. Todavía necesito asimilarlo. Oh, tu cabecita se vendó, vale, polvo de estrellas, de verdad te mataré. Estirando el cuello, Applejack preguntó por qué me sentía tan incómoda con todo esto, cuando yo había sido la que había seguido a Rainbow hasta su dormitorio. ¿Seguido? Me burlé, ni siquiera recuerdo haber subido las escaleras. Lo último que recuerdo es salir a mear y luego no pude volver al salón. Después de eso, yo no sé qué pasó. Creo recordar que subía las escaleras. O al menos, intentándolo. Sinceramente, estaba muy perdida. Lo único que recuerdo es sentirme, no lo sé. Resoplando fuerte, confié en la madurez de Applejack y confesé que en algún momento había sentido algo de placer, pero que era más un sueño que otra cosa, y no coherente. Con cada palabra que le decía, el rostro de la yegua se hundía cada vez más, hasta que no quedaba ni un atisbo de diversión. Frunció el ceño, se acercó a mí y me hizo señas para que me agachara a su altura. Cariño, dijo con severidad, una vez que estuvimos cara a cara, lo que describes ahora no está bien. Lo estás haciendo sonar como si Rainbow, bueno, ya sabes, como le costaba pronunciarlo, supe exactamente qué palabra estaba pensando. Apartándome de ella, negué con firmeza con la cabeza, ignorando los síntomas de la resaca mientras lo hacía. No. Dije, no, eso no es, Rainbow no lo haría. Esa no es ella. Rechazando rotundamente tal sugerencia, insistí en que nuestro amigo nunca cruzaría tal límite. O al menos, no lo haría intencionadamente.
Anoche estábamos absolutamente borrachos, así que no es que ella hubiera decidido aprovecharse conscientemente de mí. Fue tan milagroso que ella hubiera subido las escaleras como yo. Vale, claro, puede que se pasara sin querer, pero insinuar que me había agredido no era más que una exageración. ¿No es así? Sinceramente, no lo sabía, pero dado todo lo que Dwight había sufrido por orden de Nolek, y lo profundamente que había traumatizado a la pobre chica, no me parecía justo levantar la mano y decir que yo también era una especie de víctima. No, lo que necesitaba era sentarme con Rainbow más tarde hoy, hablar con ella como un adulto y establecer dónde nos dejó esto como amigos. Además, en toda clase de verdad, esta sensación de grosería y culpa que sentía, no venía del acto en sí, no realmente. Venía de algo más profundo. Algo que, durante días, había intentado enterrar. Si tuviera que desnudar mis pensamientos internos, se sabría que, después de todo su coqueteo reciente, de hecho había empezado a sentir cierta atracción por Rainbow Dash. Al principio solo fue sutil, con algún que otro borrón en la línea entre pony y persona, pero a medida que el coqueteo continuaba, no pude evitar sentir una respuesta. Ya fuera por mera curiosidad o por algo mayor, había pensado cada vez más en aceptar la propuesta de la yegua, una idea que me hacía cuestionar mi integridad como persona. Antes de conocer a las chicas, cuando solo eran personajes de dibujos animados en una pantalla, existía una palabra para las personas que las encontraban sexualmente atractivas. Se les llamaba cloppers, y a menudo se les consideraba individuos humildes y degenerativos, que babeaban por personajes imaginarios hechos para niños. ¿Era eso lo que era ahora? Una de ellas. Cariño. ¿Eh? Respondí, volviendo a la realidad. He dicho, ¿estás bien? Oh, perdóneme, estaba absorta en mis pensamientos. Le aseguré, estoy bien. ¿Seguro? Porque no lo pareces. Esbozando una sonrisa a medias, simplemente le dije que tenía muchas cosas en la cabeza y que necesitaba procesar todo esto antes de decidir si realmente merecía la pena estar molesto. Al final del día, lo había disfrutado anoche. Bueno, antes de emborracharse por completo, claro. Siempre había querido experimentar la vida universitaria, pero tras tomarme un año sabático, tras dejar la universidad y embarcarme en esta aventura, me lo perdí. Los grupos de amigos, el drama infantil, las fiestas en casa, los encuentros de una noche, todo había sido algo que esperaba con ilusión, tanto para avanzar en mi desarrollo como persona como, por fin, experimentar un poco de normalidad. Ahora, gracias a anoche, me habían dado un sabor de esa vida, y aún ahora, con este dolor de cabeza insoportable y la situación complicada con Rainbow, estaba agradecido de haber tenido la oportunidad de ser un chico normal de 18 años, especialmente justo después de enterarme de que mis padres estaban muertos. Soltando un suspiro pesado, Applejack no se creyó mi garantía, pero la aceptó igualmente. Con una inclinación de cabeza, me dijo que si necesitaba hablar de esto, entonces sabía dónde encontrarla. Luego me dio un abrazo y dijo que limpiaría las secuelas del caos de anoche, empezando por el comedor. Asintiendo, fui al salón, donde me acurruqué en el sofá e intenté descansar un poco más. Me desperté con el sonido de una nariz, olfateando en mi oído. Con un gemido, abrí un ojo y vi a Pinky que a solo unos centímetros de mi cara. Extendiendo la mano, usé mi dedo índice para darle un cariño en el lateral de la cara y le pregunté si había dormido bien. Confirmó, dormí como un ladrillo medio comido. ¿Lo pillas? Porque dormí profundamente, por dentro y por fuera. Jejeje. De todas formas, siempre duermo bien después de beber sidra, a veces un poco demasiado bien. ¿Sabías que una vez bebí tanta sidra que dormí todo un día? Me perdí mi turno en Sugar Cube Corner, y déjame decirte que la señora Kate no estaba nada contenta. Me echó la bronca tan mal que casi me fugo de vuelta a la granja de rocas. Ajá, croé, sin estar preparado para una interacción tan alegre todavía.
De todos modos, pensé en venir a ver cómo estabas. ¿Estás bien? Sabes que esto es un sofá, ¿verdad? Las camas están arriba, tonto. ¿Te has emborrachado? He oído que todo el mundo se emborrachaba. ¿Tienes resaca? Nunca he tenido uno de esos. ¿Cómo se siente? ¿Te resulta divertido? ¿Te estoy molestando? ¿Te pareces un poco a Dwight cuando era una gran borde? Quiero decir, sigues pareciendo a ti, pero también pareces querer darme un puñetazo en la cara, Pinky. ¿Sí? ¿Puedes bajar el volumen, por favor? Con una sonrisa tímida, Pinky captó la indirecta y asintió, y procedió a frotarse con mi mano. Luego se fue dando vueltas, y yo me bajé despacio del sofá para traerme un vaso de agua. Quedándome en la cocina mientras lo bebía, miré por la ventana y volví a rumiar. Esto se interrumpió de inmediato, cuando una Dwight muy aturdida bajó las escaleras y entró en la cocina, refunfuñando amargamente para sí misma. Buenos días, estoy bastante seguro de que ya es por la tarde, Dwight. Acabo de despertarme, así que es de mañana. Sí, eso es, no funciona así. Para citar a algún imbécil que conozco, estoy bovered. Los dos rompimos en risas cansadas, intercambiando un abrazo mientras lo hacíamos. Luego pidió una taza de café y, como por arte de magia, Applejack apareció en la esquina intentando promocionar de nuevo su zumo de manzana. Sin embargo, a diferencia de mí, Dwight no estaba tan impresionada y se mantuvo firme. Por favor, zorra, soy científica, conozco los beneficios para la salud de las manzanas. También sé que un buen estado mental es una de las mejores formas de superar dolencias físicas, y el café me pone de mejor humor. Entonces, ¿alguno de vosotros me va a ayudar o hoy me voy a convertir en el problema de los demás? Incapaz de contener su diversión, Stardust estalló en carcajadas. No pude evitar soltar una carcajada también, porque hacía mucho que la descarada de Dwight no salía a la luz. Applejack también vio el lado gracioso y, sin decir una palabra más, llenó la tetera y la encendió. Sabes que solo intento ayudar, cariño. Se rió, ya sabes lo que dicen, una manzana al día acá, mantiene al doctor alejado. La interrumpí, eso también existe en la Tierra. Tarareó con interés y luego dijo que podía hacer el café, porque quería ir a ver cómo estaba Fluttershy. Con eso, se fue y yo rebusqué en la alforja refrigerada de Rarity hasta encontrar la leche. ¿Cómo es que esto no explota? Le pregunté a Dwight. Entiendo que está refrigerado, pero aún así debería caducar en algún momento, ¿no? Oh, absolutamente. Respondió, si fuera en la época de la Tierra, se habría estropeado hace meses. Tomándose un momento para explicar, Dwight arrojó algo de luz sobre cómo funcionaban las dimensiones de bolsillo. En resumen, eran pequeñas cosas enrevesadas, con solo los seres más poderosos capaces de conjurarlas sin fallos ni inestabilidad. Como se estableció anteriormente, las alforjas para esta misión habían sido creadas por Discord, que las había ajustado a la línea temporal de la Tierra para evitar complicaciones. La excepción a esto fueron las bolsas de Applejack y Rarity, dadas sus designaciones para almacenar la comida y bebida de la empresa. Por ello, Discord los había configurado para que cambiaran entre líneas temporales, dependiendo de si estaban abiertas o no. Cuando se cierran, se aplicaría la diferencia horaria entre nuestros mundos, permitiendo que los productos perecederos de los ponis duraran todo su tiempo en la Tierra. Solo la leche duraría unos 8 años o así. Asombrada, solté un bufido desconcertado y, con un nuevo aprecio por las alforjas, no perdí tiempo en verter la leche y devolverla a su sitio. Por fin, con un poco de hambre, aproveché para revisar también la bolsa de Applejack, buscando algo para picar. Lo que no daría por un 3. Suspiré. Espera, ¿sabes lo de los 3? Preguntó Dwight. Sí, Rarity me los presentó. No he tenido uno desde Brasil. Con la cara iluminada, Dwight dijo que también llevaba unos 3 en la mochila, y que debería haberlo preguntado directamente.
A eso, me burlé y dije que hasta hace poco, probablemente me habría sacado un cuchillo si le hubiera hecho esa petición. Ay, pero justo, murmuró. Le saqué la lengua en broma, y ella me la devolvió. Luego fue a buscar un trecie de su alforja mientras yo esperaba que la tetera hirviera. Dwight volvió justo cuando terminaba de remover el café para ella, y con una sonrisa, cogí el trecie y lo desenvolví rápidamente. Al dar un bocado, me encontré con un sabor cremoso a vainilla, y al masticar, se transformó en chocolate blanco. Gimiendo de éxtasis, saboreé cada momento delicioso antes de tragar, recompensando con un regusto a malvavisco. Me encantan estas cosas, hablé monótono. Con un murmullo lejano, Dwight coincidió en que sin duda estaban muy sabrosas. Luego bebió su café, y no pude evitar notar que parecía un poco distraída. ¿Estás bien?, le pregunté. Oh, ¿sí?, insistió, solo, todavía despertando, ¿sabes? Asintiendo con comprensión, no lo cuestioné. Le di una palmada en la cabeza y volví al salón para relajarme. Sin embargo, antes de que pudiera sentarme, escuché el sonido de algo rompiéndose en la cocina, seguido de un gruñido bajo de Dwight. Adivinando lo que había pasado, me di la vuelta y volví, donde, como esperaba, encontré que el unicornio había dejado caer su taza de café. Sin decir palabra, me acerqué a ayudar, usando un poco de papel de cocina en la encimera para limpiar el derrame. Mientras tanto, Dwight intentaba recoger la cerámica rota con sus cascos, lo cual no sirvió de nada. Esto es ridículo, soy inútil sin mi magia. Oye, es pronto, Dwight. Tienes que, no me llames Dwight, no eres mi puto hermano. Al mirarla, enseguida noté otro arrebato, y mientras mantuvimos el contacto visual unos segundos, por suerte pudo salir de ese estado. Lo siento, yo no quería decir, oye, está bien. Le dije. Recuerda lo que te dije, no eres tú. Pero siento que soy yo. Protestó, en cuanto me llamaste así, solo quería pegarte, y no quiero sentirme así. ¿Y si no puedo parar la próxima vez? ¿Y si te hago daño? Le indicé que me mirara, recordándole aquel día en la cima del acantilado, cuando me senté allí y le di la oportunidad de empujarme, seguido de la seguridad de que confiaba en ella. Aunque me golpeara, confiaría en su capacidad para detenerse, y con eso, cogí una de sus pezuñas y sonreí. Va a ser un camino largo por delante, pero nunca será demasiado para mí, ¿vale? Aunque me hagas daño, no me va a alejar. Estamos juntos en esto, ¿vale? Con un pequeño asentimiento tembloroso, el rostro de Dwight se contorsionó por la emoción. Se le llenaron los ojos de lágrimas y, mientras miraba sus profundidades resplandecientes, volví a ver lo dañada que estaba. Esta pobre cosa había sido arruinada por Nolek, y todo lo que quería era arreglarlo de alguna manera. Dándome las gracias, Dwight confesó que no sabía qué más decir, a lo que volví a sonreír. No tienes que decir nada. Solo busca una taza nueva para que pueda prepararte un café nuevo. Parpadeando para secar las lágrimas, el unicornio obedeció, mientras yo me dedicaba a limpiar el resto del café derramado. Luego recogí la taza rota y la tiré toda a la basura, y cuando la tetera volvió a hervir, Dwight había encontrado otra taza. ¿Quieres algo de comer también?, le pregunté. No, está bien, murmuró ella. ¿Qué quieres?, dije con sequedad, leyéndola como si fuera un libro. Apartando la mirada tímidamente, me pidió si podía hacerle un sándwich de queso con mantequilla, así que, con un bufido cariñoso, descarté la idea de quedarme un rato más en el sofá. Volviendo a las bolsas de comida, saqué algo de pan, junto con mantequilla y queso. Ahora, con bastante hambre después del trecie, también hice uno para mí. Al cortarlos de esquina a esquina, Dwight dejó escapar un pequeño jadeo. ¿También los has cortado en triángulos? Pues claro, objetivamente es la forma correcta de cortar un bocadillo. Eso es lo que siempre digo.
exclamó, hace que sea más fácil comerlos sin que se te llenen ni se te manchen los labios. Ah, y aunque no hay pruebas científicas de ello, juro que los triángulos saben mejor. Al girarme para mirarla, bromeé diciendo que a veces realmente éramos la misma persona. Ella se rió por eso, y luego comimos nuestros bocadillos en un silencio agradable. Pero la serenidad tranquila se detuvo en seco, cuando Dwight se tensó visiblemente y me lanzó una mirada incómoda. Oye, pues, ¿crees que podríamos dar un paseo? Necesito hablar contigo de algo. Bueno, eso suena ominoso. Me reí. ¿De qué? Solo, algo que pasó anoche. Mierda. Murmuré pensativo, debe haberme oído y Rainbow, con el secreto ya quizá no tan silencioso como pensaba, inhalé nervioso e intenté actuar indiferente. Sí, está bien. Estoy seguro de que el aire fresco ayudará con la resaca. Exactamente lo que pensé. Coincidió ella. Hace un frío de la hostia ahí fuera, ojo. Voy a ver si Tintitz ha dejado algún abrigo por ahí. Subiendo corriendo las escaleras, entré en el dormitorio principal y registré los armarios, todo mientras pedía consejo a Stardust sobre qué decir si Dwight mencionaba mis actividades con Rainbow Dash. A pesar de su aparente sabiduría ilimitada, resultó ser muy poco útil, porque su punto de vista era que yo estaba pensando demasiado en ello y que necesitaba ser más honesto conmigo mismo. Gruñendo de fastidio, ignoré esa idea y bajé, ahora con una chaqueta gruesa de cuero y un abrigo de piel de oveja. Toma, te he traído esto. Dije, pasándole el abrigo. Esto es un abrigo humano. Señaló. Puntos extra por observación. Le bromeé. Te quedará igual. Solo pasa las patas delanteras por los brazos y luego te ayudo a cerrar la cremallera. Encogiéndose de hombros, Dwight decidió no discutir, y aunque ponerse el abrigo fue un poco delicado, ninguno de los dos podía negar que le quedaba bastante bien. Ver a un pony vestido de humano era todo un espectáculo, y desde luego no ayudaba nada a mi cerebro cuando se trataba de esa línea difusa entre ponis y personas. Me puse mi propia chaqueta, me puse los zapatos y abrimos la puerta principal, donde salimos juntos al exterior, hablando mientras íbamos. Tu pierna parece mejor hoy. Le señalé. No cojeas tanto con él. Sí, me siento mejor. Me dijo, todavía un poco rígido, pero ya no duele. Me alegra saber que estaba mejorando, le pedí perdón una vez más por lo mucho que la había herido durante nuestra pelea. Con desdén, señaló que ahora no tenía un pezón derecho gracias a ella, y que por todo el daño que había causado, ella lo había pagado en abundancia. Resoplando divertido, supuse que tenía razón, y dada nuestra proximidad al lugar donde tuvo lugar la pelea, decidimos ir allí, compartiendo nuestro sentido compartido de nostalgia morbosa. Al llegar al lugar donde había caído, nos detuvimos junto al borde del acantilado, disfrutando de la vista y disfrutando del aire fresco del invierno. Nevaba bastante y, con la intención de no congelarnos el trasero, decidimos quedarnos de pie. ¿Qué pasa?, le pregunté. Empujando el suelo nevado, la yegua no sabía muy bien por dónde empezar, pero al final supo qué decir. Bueno, es solo que, solo quería preguntarte algo. Así que, anoche, las cosas se pusieron bastante salvaje, y todos hicimos cosas bastante locas, y yo simplemente, solo quería saber, respirando hondo, Dwight me recordó nuestro beso y lo intenso que había sido. Nunca antes había besado a nadie, y mucho menos con tanta fervor. Eso dejó al unicornio ansioso y confundido. Reuniendo el valor para mirarme directamente, dijo que, por maravilloso que hubiera sido y por muy agradecida que estuviera por un primer beso tan impresionante, no pudo evitar preguntarse y necesitaba mi respuesta sincera sobre algo. No fue significar algo, ¿verdad? Exhalando aliviada, me di cuenta de que esto no tenía nada que ver con Rainbow Dash. La pobre yegua había estado preocupada por nuestro reto anoche y pensaba que eso podría haber hecho que las cosas fueran incómodas entre nosotros. Tenía todo el sentido, bendita sea, porque había sido un beso muy apasionado.
siguiendo el consejo de Stardust, realmente quería darle un momento inolvidable, como merecía con razón, pero quizá me había pasado de la raya. En retrospectiva, había sido el tipo de beso que habría compartido con Bungie, y lo último que quería era darle a Dwight una idea equivocada, especialmente después de todo el tiempo que nos llevó a formar esta amistad. Sonriendo cálidamente, me arrodillé y puse una mano en su hombro. Mira, los dos estábamos borrachos, y aunque no lo estuviéramos, estábamos jugando a verdad o reto. Lo que pasa en ese juego, se queda en ese juego. Tú y yo somos amigos, y no hay nada que pueda interponerse entre eso, ¿vale? Es tal y como dijiste, para siempre y siempre. Te lo prometo, ese beso no significó nada. No tienes que preocuparte, ¿vale? Por un segundo, me miró con expresión vacía, antes de inhalar profundamente por la nariz y soltar un suspiro pesado, bajando la cabeza mientras lo hacía. Vale, gracias, Cal. Volviendo a mirarme con una sonrisa, dijo que lo había estado en su mente desde que se despertó, y por eso realmente agradecía que le hubiera explicado las cosas. Le despeiné la melena, le dije que no había problema, y luego me levanté. Seguimos disfrutando juntos de las vistas durante un rato, antes de volver a entrar en casa. ¿Dónde crees que estará el próximo fragmento de Orbe? Me preguntó de camino de vuelta. PFFT, ni idea, tío. Murmuré. Solo que en ningún sitio frío, espero. Entre caminar semanas sin refugio, hasta dormir en una prisión sin aislamiento, ya casi estoy a todo el maldito frío. Confía en mí, te gano en eso. No creo que vuelva a ver un bosque nevado de la misma manera. Sabiendo exactamente a qué se refería, mi corazón se hundió en el estómago y sentí un destello de rabia protectora. Odiaba a Nolek por lo que había hecho. En un intento de animarla, le dije que algún día, después de todo, llegaría un momento en que se recuperaría de todo esto. Aunque ya fuera mayor, llegaría un día en que Dwight daría un paseo por un bosque invernal y, a pesar de todo lo que había sufrido, se sentiría en paz. Ante eso, Dwight sonrió débilmente, y sus ojos se perdieron en busca de ese momento. Me encantaría eso, dijo, con las orejas cayendo hacia los lados de la cabeza. Pasará, ya verás. Respondí, antes de soltar un suspiro propio, solo desearía poder estar allí cuando pase. Ante eso, el paso de Dwight se ralentizó y me miró con el ceño fruncido. ¿Quieres venir con nosotros, verdad? ¿Puedes culparme? Murmuré, aparte de Oliver, todos los que alguna vez me han querido están muertos. Mi infancia se construyó sobre una mentira, y la chica que amaba me fue arrebatada. Sois lo único que ahora os parece hogar, así que sí, por supuesto que quiero volver con vosotros. Pero no tiene sentido darle vueltas a eso, porque los dos sabemos que eso no puede pasar. Atreviéndose a cuestionar el destino, Dwight expresó su confusión sobre algo. Si realmente fueron orcos quienes invadieron Equus tras nuestro fracaso, y no humanos, ¿cómo podría seguir siendo yo la causa? ¿Cómo podía un solo hombre provocar el fin del mundo, cuando los suyos no tenían nada que ver con ello? No tenía sentido para ella, y a mí tampoco, pero eso no importaba. Si el futuro decretara que tuve parte en la caída de Equus, bajo ninguna circunstancia desobedecería la orden de la princesa Celestia. Permanecería en la tierra como estaba ordenado, y si eso era lo que hacía falta para mantener Equestria a salvo, que así fuera. Con gran reticencia, Dwight aceptó, aunque no pudo evitar anhelar una respuesta más concluyente al misterio. Yo sentía lo mismo, porque otra cosa que teníamos en común era un profundo odio hacia las preguntas sin respuesta. Sonriéndole con suficiencia y chasqueando la lengua, le hice una petición juguetona de que, al volver a casa, si alguna vez se topaba con alguna gran revelación que arrojara luz sobre el asunto, debía volver para contarme cuál era. Trato hecho. Dijo, sonriéndome. Acelerando el paso, seguimos caminando en silencio el resto del trayecto, simplemente disfrutando de la compañía mutua. Luego llegamos al porche de la mansión, donde pateé la pared para quitar la nieve que se me pegaba a los zapatos.
Duiligt hizo lo mismo con sus cascos, y luego los dos entramos, ahora temblando bastante por el frío. Cerrando la puerta tras nosotros, me arrodillé para quitarme los zapatos, y fue entonces cuando apareció una muy alegre Rainbow Dash. Al trotar hacia él, el Pegaso me miró de arriba a abajo y sonrió, claramente sin tener ningún problema en recordar la noche anterior. «Hola, guapo». «Hola, Rainbow», murmuré con un toque de exasperación, obligándome a sonreír. Sonriendo orgullosa, se giró para mirar a Duiligt. «¿Qué pasa, cabeza de huevo?». Luego se fue saltando al salón, dejando a Duiligt mirándome con un ceño fruncido de curiosidad. Claramente se sorprendió porque Dash me llamó semental, pero dado que yo también la había besado durante el juego de verdad o reto de anoche, el unicornio lo dejó pasar, suponiendo que era solo resultado de eso. Luego me ofreció prepararme un chocolate caliente para ayudarnos a entrar en calor, lo cual acepté encantado. Con eso, ella se fue a la cocina, mientras yo me dirigía al salón, sabiendo que tarde o temprano tendría que enfrentarme a la situación. Todos estaban despiertos ahora, mordisqueando suavemente unos aperitivos sabrosos para aliviar la resaca. Rarity y Fluttershy eran las peores, con la melena de Rare desaliñada y desaliñada, mientras que la pobre Flutters parecía varios tonos más pálida de lo habitual. Todos me miraron cuando entré en la habitación, y cuando me senté junto a Plejack, ella se inclinó para susurrarme al oído. «Cariño, lo siento mucho, pero Dash y ella se ha estado resumiendo ante todos de, ya sabes». «Oh, por el amor de Dios, sí sé». Encogiéndose de hombros, no sabía muy bien qué más decir. Todos seguían mirándome, y sabía exactamente lo que todos pensaban. Ya no era solo su amigo, ahora era el chico que había tenido una relación con uno de los suyos, y a medida que sus miradas astutas y cómplices se volvían demasiado para mí, sentí una mezcla de pánico y rabia, burbujeando desde algún lugar dentro de mí. Sin darse cuenta de lo incómoda que estaba, Rarity hizo la primera broma, interviniendo desde el otro lado del salón. «Bueno, no sé vosotros, pero yo, por mi parte, estoy agotado por anoche. ¿Y tú, Kayun? ¿Te sientes agotado hoy?». Rainbow y Fluttershy se rieron divertidas, mientras Applejack se movía incómoda. Por fin perdió la paciencia, me puse en pie y lancé una mirada fulminante a Rainbow Dash, levantando las manos al aire. «Vale, vaya, lo pillo. Todo el mundo sabe que nos acostamos juntos. ¿Hay alguien a quien no se lo hayas contado?». Desde la cocina, se oyó el sonido de otra taza rompiéndose, seguido de la voz de Duiligt resonando a pleno pulmón, alcanzándonos en forma de un bramido ensordecedor. «¿Qué?». Por segunda vez hoy, se me heló la sangre al darme cuenta de que acababa de revelar el secreto a la última persona que no lo sabía. Percibiendo la tensión social que aumentaba rápidamente, Pinkie Pie se acurrucó nerviosa en una bola y luego rodó fuera de la habitación como una canica. Entonces Duiligt apareció disparada por la esquina, mirándome con la boca abierta. «¿Qué hiciste?». «Excelente trabajo manteniendo eso en secreto». Stardust se rió, evidentemente divertida por todo el asunto. Yo, en cambio, no podría estar más lejos de entretenerme. Con mi privacidad violada y mi inseguridad ignorada, mi frustración llegó a un punto de ruptura. Girándome de golpe para mirar a Duiligt, lloré con los puños y grité mi confesión antes de darme la vuelta y salir de la habitación enfadada. «Rainbow y yo tuvimos sexo anoche. ¿Qué te parece esa gran puta revelación?».